Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u Vitória Flora Dias Ximenes, iha programa Lebesi News. Atu fó agradese ba produsaun ai-han liuliu batar, iha tinan ida-ne'e maka Uma Lisan Lebesi realiza atividade sa'u batar. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk. Moris iha Timor, ema ida-idak iha nia identidade rasik. Identidade ida nu'udar timoroan maka iha uma lisan. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Entre uma lisan ne'ebé maka barak no eziste iha Timor-Leste, uma lisan ida maka Leobesi. Atividade ida iha uma lisan maka sa'u batar. Sa'u batar hanesan atividade agradesimentu ba produsaun ai-han liuliu batar ne'ebé maka prodús kada tinan. Hodi fó agradesimentu ba produsaun batar tinan ida-ne'e, maka iha loron Sábadu, loron 5 fulan Marsu tinan 2022, Uma Lisan Leobesi realiza sa'u batar ne'ebé maka lokaliza iha suku Tibar, Postu Administrativu Bazartete, Munisípiu Likisá. Mai ita bá akompaña hamutuk. So alive, make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. Ikus husi atividade sau batar, maka jerasaun husi uma lisan Leo Besi no Mane Foun ne'ebé mak partisipa iha atividade sau batar ida-ne'e sei simu kuota husi lia-na'in Leo Besi. Signifikadu husi kuota maka fó matak-malirin ba ema hotu-hotu ne'ebé partisipa hodi bele hala'o nia atividade moris tomak ho di'ak. Leo Gonçalves hato'o reportajen.